لله رب العالمين وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد balewanga olemekezeka mwa Allah tabaraka wa taala tikuyamba tikumutamanda Allah tabaraka wa taala mbuye wazolengero zonse mtendere linso madaliso za Allah tabaraka wa taala zipite kwa kabolo wake komanso mtumiki wake Muhammad wasaiwalaso akubande kwake linso masahaba ndiwina aliyense amene azatsati kufusiya mtumiki watu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufikira siku lomaliza. balewanga pambuyo pamutamanda Allah tabaraka wa taala ndikumfunira zabwino mtumiki watu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akubande kwake linso masahaba ziwani kuti ndithu Allah tabaraka wa taala akutiuza zoti ife tikhale ogwirisisa mamphamvu malamulo ake kufikira siku limene pitiza mwalire ukakumana ndi Allah tabaraka wa taala. Izo zili choncho kuchokera pa vesi limene Allah tabaraka wa taala akulankhula mu Qur'ani kunena kuti ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ino anthu amene muli wokhulupirira popena Allah tabaraka wa taala kumuopa kwenikweni ndipo musazamwalire koma kuti inu muzamwalire muli Asilamu. Kusonyeza kunena kuti nthawi imene imfa izizafika kwa ife tizakhale pa nthawi imeneyi tikumulolabe Allah tabaraka wa taala, tikugonjerabe malamulo a Allah tabaraka wa taala na amasi ya kusala zilakolako zathu. Izo zili choncho kamba kuti chimenecho ndi chinthu chimenenso anthu onse akale azitumiki onse amene aja ndithu amawuzidwa zoti akhale ogwirisisa malamulo a Allah tabaraka wa taala mwamphamvu. Tambani mmene Allah amamuwuzira Yahya kunena kuti ya Yahya khudhil kitaba biquwwa, iwe Yahya gwira buku ili mwamphamvu mosindika. Amawuza kuti akhale ogwirisisa buku la Allah tabaraka wa taala amene ali malamulo amene Yahya anapasidwa pa nthawi imeneyo kuti agwirise mwamphamvu malamulo a Allah tabaraka wa taala. Choncho chimenecho ndi chinthu chimene wena aliyense mwa azitumiki amawuzidwa mbuyomu kuti azawuza anthu awo kuti akhale ogwirisisa kwambiri malamulo a Allah tabaraka wa taala. Ngakhalenso Allah amawuza ana Israeli kunena kuti khudhu ma atainakum biquwwa, kuti landilani mwamphamvu malamulo amene takupasani. Alandile nawagwirisisa mwamphamvu malamulo a Allah tabaraka wa taala ana Israeli nawo anawuzidwa zimenezo. Izo ngakhalenso mtumiki wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatiuza kunena kuti fa alaykum bisunnati, kuti zagwirisiseni sunna zanga. Pamene mtumiki amatiuza kuti fa alaykum bisunnati mene kuti kupeza kunena kuti muli kutilamula choyambirira kutilamula komanso ndikutiuza kunena kuti tizakhale tagwirisisa sunna za mtumiki wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo koma pa hadithi imene anatiuza kunena kuti adhu alaiha bin nawajid, kuti zagwirisiseni sunna zimenezo ndi mano anu otafunira. Inu ndiye tikuziwa mmene ali ndi mano otafunira, mano oti akangoti alandira chinthu china chake amapana kuchigwira chimene chamwamphamvu ndipo sichipathawa. Zimenezo ndi mmene amatiuza mtumiki wake Muhammad kunena kuti sunna zanga zimenezo muzazigwirisise ndi mano anu otafunira. Kusonyeza kuti sunna zimenezo osazisiya ayi, tizazigwirisisa sunna zimenezo mwamphamvu mpaka na siku limene tizamwalire ndithu sunna za mtumiki tizazigwirisisa mwamphamvu. Izo ngakhalenso Allah akutiuza kunena kuti timpembeze iye hatta yaatiyaka al-yaqin, kuti mpaka na imfa izakupezeni. Wa'budu rabbaka hatta yaatiyaka al-yaqin, kuti mpembezeni mbuye wanu Allah tabaraka wa taala mpaka imfa izakupezeni. Tekada mpembezabe Allah tabaraka wa taala. Choncho kungopanda kugwirisisa mwamphamvu malamulo a Allah tabaraka wa taala ndiye kuti sopano ife tikhala kunena kuti tapambanidwa ndi nthenda ija ya al-ghafla, kusalabadira za Allah tabaraka wa taala, yomwe ili nthenda yovuta kwambiri, nthenda yowononga. Chifukwa Allah akukamba zokuza ndi al-ghafla, anthu amene akuti ndi kusalabadira za Allah tabaraka wa taala kunena kuti ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdath illa istama'uhu wa hum yal'abun. Subhanallah, kuti palibe pamene iwo ukuwazera unadiki wasopano ochokera kwa mbuye wa Allah tabaraka wa taala koma kuti amauvesera uwu wakusewera kuchita za chibwana. Awo ndi anthu oti apambanidwe ndi al-ghafla, nthenda yomwe ili yovuta kwambiri kusalabadira za Allah tabaraka wa taala, kulikondesesa dziko lapansi mpaka na kuyiwala malamulo a Allah tabaraka wa taala. Zomvetsa chisoni kwambiri. Choncho ndilole kuti mpempha Allah tabaraka wa taala kuti atichite tonse
ukala mugulantu okulisema mpamvu manamulo ake ukala mugulantu okulisema mpamvu manamulo ake Allah tabaraka wa taala kumasuluki kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufikira siku limene pitiza mwalilo kwa komandi Allah tabaraka wa taala ni kwasa tijite kukala mugulantu amene tukumai wala manamulo Allah tabaraka wa taala kupambanilo lyali ghafula kusalabalile za Allah tabaraka wa taala wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum.